saláriu mínimu ne'ebé, lei saláriu mínimu ne'ebé mak iha hetan ona asinatura husi Konsellu Nasionál Traballu ne'ebé mak kompostu husi tripartida, husi SEFOPE, husi CCI-TL, no husi KSTL rasik. Agora iha semana kotuk, lei saláriu mínimu ne'e, draft lei saláriu mínimu, esbosu lei saláriu mínimu ne'e ita entrega ona iha MECAE nia fatin hodi bele bá iha Konsellu Ministru hetan aprovasaun. Karik se la hetan aprovasaun, KSTL nafatin husu ba iha governu liuliu MECAE ho Konsellu Ministru atu bele aprova lalais saláriu mínimu ne'e. Tanba realidade ita haree katak traballadór sira tinan naruk nia laran hetan de'it saláriu 115. Imajina 115 ne'e oinsá ho sira-nia sustenta família. Ne'ebé ho KSTL nia ezijénsia karik iha tinan ida-ne'e ka iha fulan Maiu nia laran husu para governu liuhusi Konsellu Ministru hodi bele aprova lalais saláriu mínimu ne'e, hanoin mós traballadór sira ne'ebé mak tinan barak nafatin ho 115. Husu konseitu ida, kaer terima ka hanesan ita-boot sira halo deklarasaun de'it ka, sei halo mós hanesan asaun ruma ka? KSTL tanba iha lei saláriu mínimu ne'e iha parte tolu ne'ebé mak halo diskusaun iha lei saláriu mínimu, ha'u hanoin karik iha Konsellu Nasionál Traballu iha kompeténsia atu bele halo karta ruma ba iha MECAE ka iha Konsellu Ministru hodi bele hetan aprovasaun ka hodi bele aselera lalais lei saláriu mínimu ne'e.